Ha n'eo ket kozh an istor met ma kleven anezhi evit ar wech kentañ, marteze c'hwi 'peus bet klevet anezhi ivez, met bremañ emaon o vont da gontañ anezhi deoc'h, d'ar ma 'm eus soñj da vezañ lavaret va c'hamarad. Jean a Gozalan e oa font da marc'had da Montroulez hag eus ar bep tu da bisiklet. Ur sac'had vioù div zousenn ha teir eur amann ba egile. Stag da gidon a velo ha tro da rod. Mont a rae trankil da Montroulez, da varc'had evel-just. Ha en em gavet e Pleiber-Krist, petra spoul ma ober ar re-mañ amañ. Laka pikiji ken uhel-se e bord an henchoù, potoioù bep 50 metr, biskoazh oa kement all. Ha goude bet un dra pelloc'h, daou zen, unan e peg ar poto, lakaat un orjalenn hag un orjalenn all, met pas an eil evit egile, kompez an traoù ganto. Ar re-mañ zo sot. François Louis du-mañ pa veze ober lakaat ar pikiji evit diwall ar saout, e veze berroc'h kalz ar pikiji memestra evit ar re-mañ. Ar re-mañ zo loened bras amañ kar domp paseal ar re all paseo dindan tout. Hag e veze ket lakaet an orjalenn e mod-se. Biskoazh oa kement all. Setu, gavet eo war an daou kañfard e oa lakaat an orjalenn e beg ar potoù. Penaos eo c'hwi m'oc'h ket mat aze? Reoc'h ket mat al labour? Perak la egile? Non, me la egile zo lakaat an telefon, an telefon an bet lakaet uhel. Maman n'en pas stokañ ba petra? Petra eo an telefon? Petra an an telefon? An telefon? Ya, an telefon zo bremañ, ya. Nac'h e oa a-raok ar brezel. Ah. Hag an telefon, petra eo neuze? Oh, la eo unan da c'hoût. Hennezh an telefon-se, pa vez kaozeet e-barzh, e gellez komz gant ar re varv. Va Doue, Jean, komz gant ar re varv? 'Meus ket bet gwelet an aze, klevet an aze. Eo, pa lavaran dit, e vez klevet, e vez klevet ar re varv 'ba an telefon. Peus ket mont da, da, da verzañ da vioù ha da amann, ha pa deu en-dro, e weli penaos eus graet. Setu, Jean aet da Montroulez, gwerzhet evit just e amann hag e vioù, hag a velo da ar bisiklet pe, pe ar marc'h-houarn ma keroc'h, dont en-dro. N'en gavet ar paotred a jeu, oa ket met unan ken e-kichen ar poto. Ah, pelec'h egile egile, Jean? Oh, aet eo d'ober e zoboù un taol da c'hleuj. Ah bon, penaos? Ha petra, petra o graet bremañ? Pelec'h emañ an telefon neuze, Jean? Amañ, met tretant a rae na lakaet un telefon un taol da c'hleuj gant ar c'hamarad all. Setu, Jean evel just war un tu da c'hleuj. Ah bon, ha penaos ez graet neuze? Me 'meus ket bet graet ar petra na men dra gant an telefon-se. Ben, peus ket me kaozeal war an toull-mañ, ha lakaat an toull all e-kichen da skouarn, hag e glevin anezhañ. Oh, kement-se. E glevin anezhañ? Ya. Ba, peus ket me kregiñ 'barzh, n'eo ket ret omp, Mat eo, ar babilou. Mat, kemeret an telefon, Jean. Tammig e c'halon en empell, klevet François Louis zo marv 15 vloaz zo. Setu poent din neuze, marteze 'mo ket soñj da he vouezh ken. Ah, ah emaout François Louis. Ah emañ ar baradoz. Respont n'eo ket. Ah, Ma ket e baradoz. Setu sellet ar paotr a jeu penaos peoc'h ket peus ket bet gwelet marteze emañ tu bennak all a egile dezhi. Ma Doue, kredabl emañ e purkator. Sur a-walc'h emañ e purkator. Oh, evañ a ra ur banne wech bennak hag ar merc'hed a blije dezhañ, setu e just marteze eo da purkator. Ah, emaout François Louis! Gant an telefon. Ha François Louis Ha glevez ket ac'hanon François Louis Un trabet. Ha biskoazh. Ah, ben paotr ar jeu, parce qu'il me continue hag e weli pelec'h emañ marteze. Ya, gwelet rin ken, met klevet a rin, mestra, pelec'h emañ François Louis. Ah, hag a Jeanne e koma kredabl, ben, n'eus ket met an ifern ken, hein. Evel-just, ma ket e baradoz, ma ket e purkator, François Louis, biskoazh kement all, ah emaout, Truez 'm eus da c'houzout memes tra, me 'gav ket din 'pije graet kement-se a draoù, traoù fall memes tra evit kaset d'an ivern. Oh, François Louis, penaos 'mañ jeu ganezhan? Oh, François Louis, amañ 'm eus ket riv. Ah nann, marteze 'peus ket riv, met penaos 'mañ jeu ganez mod-all? Oh, sevel mat e vouezh gantañ. Bremañ emaon gwelloc'h amañ evit panañ an douar pa oan e vevañ gant ar garzh kozh ma 'z out.